Kita sih anu luar biasa. Nggak ada yang minta. Nggak ada yang minta tuh, masih minta dua. Banyak dari sana dari ke sini dia. Hah? Iya kok. Apa? Satu saja. Mana beli? Subhanallah, banyaknya waletnya. Saya kan sudah nunggu bapak tuh. Sudah tinggal SK aku lagi. Ayo ke sana lagi. Banyaknya. Subhanallah. Rencana di sini posisi dibangun sarang waletnya 10x20 lokasinya. Jangan diusir, jangan diusir. Iya. Banyak lagi nih. Guling-guling aku. Dari sana mama lihat Tadi aku duduk-duduk kan, tak nyalain suara. Kenapa dia banyak di atas kepala aku kan, duduk-duduk aku sendiri situ. Langsung pas kasih bunyi lagi tambah banyak. Iya kan tadi. Paling banyak itu tadi. Tak ambil ngalet. Nih. Elang. Pergi lagi. Elang atau.